Muthenya na utuku, na utuku. Muthenya na utuku, na utuku, na utuku, muthenya na utuku. Akoro nekoro. Rita Ngugi. Kinya nthaka nari. Rita Ngugi. Twana twonthe cukuru. Rita Ngugi. Atongeria guntu kuonthe. Rita Ngugi. Rita Ngugi, Rita Ngugi, Rita Ngugi. Rita Ngugi. Uvoro wenyu, uu niu nderwa antu ba Embu bakethanagia. Narua ndi ndene ya Embu County na mbitite kutirimana na Malusi. Malusi aritaga ngugi ya kuthithia into bia kureta urembo nyomba eku. Na ndigatwite twigue rugono rwa Malusi uria athukumaa na ngugi ewe. Antu ibendete gukara antu kwina twinto tukuthonkomia antu au na kugakara bwega. Ngugi ya Malusi ikuthithia twinto twa kuthongomia nyomba na inya tumikathi twa ari na antu arume twa kubathongomia na niu aumbaga kuthukuma. Kwa majina naitwa Malusi Nduilu. Mimi ndio mwanzilishi wa hii kazi ya Milele Interiors, ambaye inahusika na mambo ya urembo wa nyumba, kuunda furniture, na mambo ya kuunda mahali kama ofisi, makanisa na kadhalika. Malusi ambirie ngugi iji iria amiendete akunoga kwandikwa. Kazi yenyewe nilianza mwaka wa 2008, mwezi wa pili, baada ya kuchoka na mambo ya kuajiriwa. Niliona wacha nianze kufanya kitu ambacho kinanifurahisha, nikaingia kwa taaluma ambayo mimi mwenyewe sijasomea, lakini inanifurahisha. Ti into ta metha na iti aki Malusi athithagia, na athithagia into mwanya mwanya kuringana na uria akathugania gutumira ntaira ciawe. My favorite, ile napenda kuunda kabisa, napenda kuchukua, unaona meza kama hii, ninaenda kichakani, natafuta miti kama hii, ninaunda meza, viti, vitanda, hii kabati ya kushikilia TV. Napenda hizi mbao mbao mzee, kwa sababu zinaleta ujuzi wangu ukamilike kabisa. Napenda kuona kitu ambacho kimekuwa kimebadilika kutoka kitu ambayo ungeweka kwa jiko upike githeri, alafu inakuwa furniture unaweza tumia kwenye sitting room yako. Malusi nagwitikira ati ngugi iji yawe niumbaga gukenia antu babaingi kuuma kunthe nthigurune. Hapa tunatengeza vitu aina mingi, tuna michoro, tuna portraits za watu, tuna zile michoro ya abstract, kitu ambacho hata wewe ukikiangalia hivi, maana yake ni ile wewe utaona, na mtu mwingine akiangalia ataona maana nyingine. Tunatengeneza vitu kama maua kama hii, ya kurembesha corridor, sitting room. Hakuna mahali huwezi weka, hata ofisini, kanisani. Tunatengeza pia vikapu na vitu vya kupamba wanawake na wanaume pia. Kwina kampuni inyingi iria ciumbite kugwatanira na kampuni iji ya Malusi, o tayo Milele Creation, kugura into biria athithagia. Kuna companies mingi sana hapa Embu na nje ya Embu ambayo tunapatia zawadi. Kuna Bimas, kuna Barclays Bank, kuna KCB. Tumeshirikiana na mashirika mengi sana ya kibinafsi na ya serikali kuwapatia zawadi wakati, na mashule pia, wakati wako na prize giving day ama wako na wageni kutoka nje. Tumefanikiwa kupeleka vitu zetu Ufaransa, London, tumepeleka mbali. Watu wale tunafurahisha na tunawafikia kufikia ni wengi sana, kwa sababu watu wengi wamezoea kwenda kwenye supermarket na kununua vifaa vya kutoka China na nini. Kwa hivyo pesa si muhimu sana kama tunawajulisha watu products zetu na uzuri wa products zetu na ile tofauti products zetu inaweza leta kwenye sitting room yako ama kitchen ama ofisi ama bedroom yako, ambayo unakuwa na kitu unique ambacho utasema, "Hata nikienda kwa jirani yangu sitakipata." Kwirio Malusi aigagua atige ngugi nontu itacokagia mbeca uria athuganagia. Ukikosa pesa utakata moyo na ukose biashara. Kwa sababu kuna hiyo miaka 4 nimesumbuana sana na watu, sikuwa na pesa ya kulipa kodi, singejilipa mimi mwenyewe. Maisha ilikuwa ngumu kabisa, kwa sababu unapata saa ingine unaenda siku 3 bila chakula, uko na mkate, umenunua kamkate nusu pale, landlord anakuja mwisho wa mwezi anadai pesa, we huna pesa, vitu uko navyo vya kuuza lakini watu hawanunui. Ndio nisema siku moja, wacha nikate moyo, niachane na hii biashara. Ngugi iji yawe niumbite gutethia antu babaingi inya baria ataraga. Well, unajua Embu is an interesting town kwa sababu number one, hakukuwa na biashara kama inafanya hapa Embu, na raw materials zilikuwa available. So nikaona wacha nijitumbukize kwenye hii kazi, nione vile kutaenda. Kuanzisha hii kazi yenyewe haikuwa rahisi, kwa sababu nimechukua miaka kama 4, miaka 4 ndio nitambulike. Kung'ang'ana na watu, nilikuwa naenda nachukua watoto wa mitaa, wananisaidia kubeba vitu zangu, tunatembea kwa ofisi za serikali, kwa maofisi ya watu, kwa maduka, ndio watu waweze kuelewa haswa ni nini tunafanya. So, kuenea kwa kazi yangu imechukua muda, lakini ukijikaza na uamini Mungu, yote inawezekana. Akiambiria ngugi iji nakurukite thina inyingi mono, nontu buu ibuthithitie enda ngugi iji yawe. Kufa moyo nilikuwa nakufa kila siku na kila mwezi na kila mwaka. Lakini sasa ukifa moyo utafanya nini? Ningefanya, sikuwa na otherwise, ila tu kujikaza na kuendelea. Sasa nilikuwa naangalia, nashangaa, watu wanapita vitu vizuri, wanaviangalia, wanasema ni vitu vizuri. Nashangaa, kama mnaona ni vizuri, kwa nini hamnunui? So baadaye, baada ya miaka 4, wakati nilikuwa naenda sasa kusema, "Wacha hii kazi ikae, wacha nirudi kule nilikotoka Nairobi," ndio niliona watu wameanza kuappreciate. Kuna mbunge aliyekuwa mbunge wa Kamukunji, Norman Nyaga, alikuja kwenye duka langu, na alikuwa na vitu mingi, nilikuwa na stock ya kitu kama 3,000. Akakuja akanunua kila kitu, akanialika kwake nyumbani, nikamfanyia kazi kwa muda wa miezi 3, tukamuundia viti, na hapo ndio biashara yangu ilianza kuinuka, nikaanza kutambulika hapa Embu. Ninafanya na watu wengi sana. Kuna mafundi wako on contract, kuna watu nina mentor university students, wale wa architecture, interior design, na na mentor pia any kind of person. Wewe uko na interest, uko na kipawa, haujui kipaji chako utakitumia aje ama kukitambua aje, kuja hapa tutasaidiana. Tutakumold, tutakumentor, tutatoa hiyo kipawa chako na tukufunze kufanya kazi na kipawa chako ama mikono yako. Na kuna watu wengi sana tumesaidia. Mubiashara uju ena kioneki gikinene kia biashara iji yewe miaka ijite. Biashara, nitafanya biashara mingi sana, lakini hii ndio biashara ambayo iko karibu na moyo wangu, kwa sababu nimesumbuka sana kuifanya, nimesumbuka sana kuisoma, na mahali nimefika bado ninasoma na bado najikuza na bado naendelea kupanuka, lakini naifurahia na naipenda. Ni biashara moja ambayo nikifanya naamka, hata nikienda jioni sisikii uchovu wa kuifanya, nafurahia. Ngugi iji yawe neemumbithitie kuthithia mantu jamaingi muturirene. Plans zangu for future are very many. Very, very many. Ningependa kuona kazi yangu ime expand so that niko na showroom kubwa ambayo tunaonesha vitu vya kiasili, furniture yote ya kiasili. Ningependa kuwa na kahoteli hapo ka kiasili. Ningependa kuwa na mahali ya kufanya career counseling ya watu wametoka, wanaenda to form 4, watu wanatoka form 4 wanaenda university na ma colleges, na pia wale watu wamekwama kwenda shule, hawajui masomo yao imefika mwisho, hawajui watafanya nini na maisha yao, because I have been through that. Mambo ya indecision in career, utafanya nini, what is the best thing for me, nimeumbwa kufanya kazi gani? So kabla hujafikia hapo, unafanyanga kazi yote yote, ndio unakuja kugundua this is what I'm good for. So because sisi tumepitia hapo, tuna uwezo wa kuambia watu wengine, this is the best way out. Hii ndio njia ambayo utatafuta kipaji chako na upate kujiendeleza. Malusi naumbite gutwonia ti into biria aki biguragwa ndukene bia uthongomi bwa nyomba bubui, inya bia kwonia mikarire ibithongomagia. Ukitaka kufanya biashara yote, jambo lolote ungependa kufanya, weka Mungu kwanza. Ukimweka Mungu kwanza, tia bidii na uwe honest kwa wateja wako na kwako wewe mwenyewe, kwa sababu when you're honest to yourself, you are able to be honest to other people. So your products are straightforward, usipige chenga ukitengenezea watu kitu. Afadhali mtu aone kitu yako ni ghali kidogo, na wewe unampatia ile quality ambayo ataridhika. Yes, so no shortcuts. Kwa sababu nimegundua maishani, hata kwenye hii kazi, ukifanya shortcut, mteja ataiona, na akiona unapoteza riziki. Hii kazi inanisaidia kufanya mambo mengi sana. Nimelipia mke wangu karo, watoto wangu wanasoma na hii kazi. Ninasaidia mambo mengi sana. Kuna children's home ambayo iko hapa, watoto ambayo si mayatima, lakini wazazi wao wameingia kwa ulevi. Tunawalipia karo ya shule, tuna provide shule na materials zao za kusoma, Na watu wengi sana tunawasaidia. Kuna wamama tunawasaidia kwenye miradi kadhaa yao. Kanisani tumehusika hapa na pale. Rugono ruu rwa Malusi iru rutunogokia, itucokete kairi na biuria bienu ndene Tuthukume Weru TV. Rita inene na inini. Rita ngoge, eh, eh. Yogacagurania ngoge. Rita ngoge, eh, eh. Rita inene na inini. Rita ngoge, eh, eh. Yogacagurania ngoge. Rita ngoge, eh, eh. Gute ngoge, te ngoge. Kiumia kingi ndene Tuthukume na ingukugwata ugeni mutegeri, aa nio tuuragia biuria biria umbite gutuuria na tugacokerua i mutaaramu wetu. Na narua twina Ken Kiroti, uria i mutaaramu na i director wa business development ndene Investment Corporation. Ibwega mono bwana Ken. Karibu. Na narua kwi biuria biria tumbite kuurua na kwi mutegeri umwe uritie, i mbeca ing'ana mbati kwithwa ndi nacio nkiambiria biashara? Ibwega sana niuntu bwa kiuria kiu. Biashara ciithagirwa cii mianya mianya. Ugwe ukaumara narua ugeta Mutindwa, ukethira kwina muntu wina kioskio, kwina muntu wina supermarket, kwina muntu wina nduka ya rejareja, kwina wina hoteli, kwina wina boutique. Antu bau bati, bakiambiria biashara iria bambiritie, bonthe batendaa mbeca ing'anene. Kwou mbeca iria ukwenda kenda kwambiria biashara, igategemea i biashara iriku ukwenda kwambiria. Na ikio gitumi tukiambiria aria mbere itwaete ategeri betu kirira. Twabera mbere wambirie biashara, thithia gintu gitawa business plan kana mutaratara jwa biashara. Iu ni ikagucokeria kiuria kiu, i mbeca ing'ana nkwenda kuthithia biashara iji. Na muntu abanga mbeca iria abati kwambiria acio, ina kungi mbona biashara, ina kungi mbona mbeca cia kwambiria biashara ii, tiga muko jwa kwake? Ibwega sana niuntu bwa kiuria kiu. O jou warikia kuuga muko jwaku, inya ukeja kwithirwa nukwenda gwita gucua loan ki bank, batikweja 100% financing. Kwou ampambiri na kiumo kia mbere na kiria kithagirwa kiria gitumi mono mbeca cia biashara, savings ciaku. Ukwomba kwithirwa urienda kwambiria biashara wina miaka 40. Ukona muntu wina miaka 40 na natwire aandiki, niite kwambiria biashara ya 200,000. Wamukamuria mbiu ino kenda kwongera utikio. Kwou ukeja kwithirwa ugwe nubangite kwambiria biashara eku at a particular time, gintu kia mbere ubati kuthithia kwambiria kwigia gu save, gu save kenda umba kwithirwa igita riria ukeja kwambiria biashara, either wina mbeca iria ning'ani, kana gantu karia ukenda kwongerwa i gantu kidogo. Kiu i personal savings. Gintu kia biiri, kwina antu baria twita angels kana angel investors. Baria ni acore kana ndugu, antu baria bakwenda kugutethia kenda inya gwe ugia gintu giaku. Kwou ugeta ukabera, "Ndina business plan yakwa, ndienda kuthithia uju na ndienda kuthithia uu, ndienda kuthithia uju, ii into bio nkwenda kwendia, ndienda kwenderia nja, uu niu nkwona baita ekwa ikethirwa ikari." Kwou muntu uria tontu nakwenda utetheka, agakuitira mbeca ciawe mukone, agakunenkera, agagutethia. Tontu ni antu ni akwenda gintu fulani kuma ki ugwe, gakwenda tu gugutethia. Na bau bethirwa be mono mono ndugu kana acore. Kwina antu baria bangi twita equity investors. Equity investors i muntu uria ukeja atonyithia mbeca ciawe ki biashara eku na we arenda umwa shares. Kwou ethira arenda kwambiria biashara ya 100,000, na wina 60,000, agakwongera 40,000. Kwou ki biashara iria eku, akethirwa ena 40% shares ki biashara iria eku. Bungi no wite inya ukajukia loan rwa bank. Bank inyingi ibaijana unsecured loans, kwina bangi baijana secured loans, kwou ethira wina asset, ethira ititu ugeta ugacuria, ethira i logbook ya ngari ukanenkanira. Na nitherwa ya bit expensive. Kwina saccos na microfinances. Ukeja kwona kagita kaingi inya ukethirwa wi mumemba o sacco, bomba kwa maita jathatu mbeca iria usavite abo. Kwou inya saccos no ibakwe mbeca na microfinances ciku ciujuri, inyingi mono inya Meru town, inya county government yongwa ni na microfinance corporation. Kwou kweja tubiashara turia tunini tunini bomba komba gutethia na ku inject mbeca ki biashara iria eku. Kwou kiria wendekana na kwithirwa wimenya is that untu buu nkwenda kuthithia, institution jeene yeja na mbeca ija ii. Kwina inya thirikari iria nene, national government, inya ibo bena programs ciao cia gutetheria ethera i vijana kana inya ekuru. Ikio tumi kwona kwina into biria twita like the Youth Enterprise Fund. Kou ugeta inya ki website yao, ukona products iria benacio, baejana mikobo biashara ikariu na kariu na ikariu, na into bibio betaia. Kou nandi ukomba kuibanga, na ukamenya biashara ekwa, mbeca ciakwa, mbeca cia biashara ii mpumba guciona aja, na aja, na aja. Womba ukeja gwita wiringa o mwari junthe wiromba mbeca, you know, kaumba kwa disappointed tontu womba gwita ukethira antu bathatu, the places ithatu iria ukaromba mbeca, batiejana mbeca ciaku, kou ukona ugakua nkoro. Kou ikio tuga nwenda kuthithia inya ugwe ka intelligence gaku, kawithwe wina information kenda utia frustrated. Na nkenda kujukia mukobo o kuria nkenda kuromba. I mutaratara jwiku mbati kuthingatira, kana imbi mbati kwithirwa ndi akio kenda mbumba kuromba mukobo? Iu niyo igategemea ethirwa urenda kwambiria biashara iu the first time, kana iria twitire startup. Biashara iria, ethira i startup, utuga expect kwithirwa kwi into urendagia, kana wina sales iria urendagia. Kwou kagita karia kaingi ethira i startup witagua mono mono business plan, kana business concept, na financial plan. Kwou muntu arenda kwona ethira ni uria ugukwa mbeca, ethira i institution, kana ethira i individual, arenda kwona gintu giki muntu atathithia kio, kakwenda kwambiria ukithithia, a criticize, a critique, atege document iria, atege imbi ukwenda kwendia, urenda how do, profits ciaku ikari atia, kenda umba kumenya biashara ii. Okay, gintu kionthe gikeja gwita uria mutaratara jwa biashara juju jukari, nkomba kwona muntu akathithia biashara na maybe ancokerie mbeca ciakwa. Na kairi no kwi into biria bingi bietawa inya statutory requirements. Ethira ugenda gwita kuromba mbeca iria ukwenda gwita kuromba, biashara yaku i registered, wi tax compliant, wina ethira i certificates of VAT, I mean, NSSF, NHIF, kagita gaka nukwona ukiregister business, ni kwijania na into biria bionthe. Kwou muntu nakwenda kumenya kethira as far as statutory requirements, tuciita statutory requirements cie, as far as cie concerned, ugwe nugitite buria, nujuritie watho. Ethira i biashara irari o mbere, na nukwenda nandi kumi expand, kana kunena neneia, ugetwa into bingi nkuruki. Kwou no wone muntu akiumba gwitia ethira i financial statements, muntu akagwitia ethira i profit and loss, agwitia balance sheet, agwitia cash flow statement, tax compliance. Kwou muntu nakwenda kumenya biashara iu ni irathithia baita kana itathithia baita. Muntu uju nakwathikira sheria kana atikwathikira sheria, tontu ndakwa mbeca na utikwathikira sheria, ruju ukeja biashara iria iingwe. Kwou ntiumba kwona i kurikava mbeca iria nkwete. Kwou igategemea. Ibwega mono Bwana Ken gutucokeria biuria biu. Na mutegeri, twonane kairi kiumia kijite twina biuria bingi bibingi bia ukethwa umbite guturia. Rika no tuurie biuria bieku ki 40321. Twonane kiumia kiu kingi, mbitagwa Eston Gitonga. Rita inene na inini. Rita Ngoge, eh, eh. Yogacagurania Ngoge. Rita Ngoge, eh, eh. Gute Ngoge, te Ngoge. Iratu, mono mono iratu bia aari na ekuru ibiguragwa mono. Aari ibendete gwikira iratu ikuguanana na nguo iria bekirite na kiatho kiria betite. Nontu buu, iratu biu ibiguragwa mono. Indi kiri Karen kana Mama Angel, ta uria aijikene i aguri bawe ba iratu, iji niyo biashara iria athukumaira. Mbitawa Karen kana Mama Angel. Biashara ekwa ni kwendia iratu na inya handbag indeta. Ngugi cionthe cii mutaratara juria juthingatairwa o ntuku. Inya kibiashara e Karen e mutaratara jwawe jwa ntuku. Ndugura thaa 2, nkainga 6:40. Mbambaga kuthambia mbere, nkang'angura iratu, riu ngakara nthi mbeterete customers. Iratu bii Karen endagia ibiejaga na mithemba imingi kuringana na kiria aguri bawe bendete. Ndina iratu bia antu banene, wench, high heeled, o kira muntu kionthe akenda. Maguri ja iratu bii inya jo ijaringanaga na muthemba jwa iratu. Ii, 1000, ndina kia 1000, kiria kia raisi, kia goro, kia 17. Ngugi iji ya kwendia iratu tio ngugi ya Karen ya mbere. Kathuganirie kuthithia biashara iria yamukenagia. Ndakaraa salon kwa sister okwa. Ndi salon, no ndakaraa nkiuga nkambia biashara ya kwendia iratu, nontu mantu a gucuka ntendete ni. Nontu niki yakwa impendete mantu a business mono mono, mbu indendete kwithirwa na biashara ekwa. O ta biashara ingi inyingi, Karen agwitikiria kwi riria biashara ithagwa ibui. December na August. Ii ciithairwa ibui. Indi mono mono January, aritwa bacokete cukuru, gutithairwa kubui. Ki baria bakwenda gutonya kiri biashara iji ya kwendia iratu, Karen ena kirira. At least wina 200, but kanyomba kanyii, nyomba itinene ii, 200 no ing'ane. Nyomba itinene ii, kwambia, no wambia 200 kana 250. Nyomba itinene ii. Nontu iratu bia ladies bikamataga mbeca inyingi mono. Kwi mathina jaria Karen akurukirite na inya abiashara bangi baria bendairia antu amwe nawe. Biashara ii, ikwithirwa building ii ni njeru, antu batamimenya uria, lakini ibakwenderea bemimenya mpaara. Riria ndambitie biashara ii o rio, ndari na mantu ja, yaani, wambitie, na riria twejire building ii yari njeru, kwou customer batari bakumenya mantu a building ii. Antu babaingi baria bari corridor-ini, twakarite mono tutikwona muntu uturi, nimbi buthithagia au, nimbi bwendagia, utwi inya ukurukaira. Kwou gwatuka inya tutionete customer okwija guturi imbi bwendagia kana ni ata buthithagia. Kwou mbere tukinya au tukinyite, tukurukirite mantu jamaingi corridor-ini. Na ndene ya corridor iu utibio bitiku. Wenda skirt suit, wenda iratu ja biu, utibio ukauma corridor-ini iu utinabio. Karen ena kioneki kia biashara yawe ntuku ciijite. Murungu antethia, ikwija gucwa nyomba inene Mbararame. Karen ni mwendia wa iratu taunine ya Mutindwa, na inya kethwa tauni iji iendia babaingi ba iratu, Karen atiagaga gantu ga kwania mucii o ugoro. Na buu ibu uthunkumi bwa Karen. Bwega mutegeri wa Tuthunkume ndene ya Weru TV, au nio tukuthiriria gipindi kietu narua twonane wiki iu ingi tukithomithia mantu jameru ja biashara. Uni mbitagwa Eston Gitonga, twonane wiki iu ingi. Ndiokera na nkonko, iye. Ndiokera na nkonko, iye. Mbete nkaringe maula, iye. Mbete nkaringe maula, iye. Nigosoa kamotu, iye. Nigosoa kamotu.